Жапда поро лийже, эфирыште Марий Эл ТВ. Молгунамсе семынак тудым тема да комментарий гыч тӱҥална. Студийыште Павел Ефимов. Марий Элыште ЖКХ-лан тӱлымӧ расчет системым куштылемдыме шотышто проектым илышыш шыҥдарат. Мутлан, Йошкар-Олаште чыла коммунал услугылан тӱлаш ик документым ышташ тӱҥалыныт. Ноябрьыште, октябрь тылзылан тыгай документым ик тӱжем наре еҥ налын. Тиде Йошкар-Олан рӱдӧ районыштыжо верланыше шуко пачеран 15 пӧртыштӧ илыше-влак. План почеш шошылан рӱдӧ-олаште илыше кажне пачер оза деке 4 квитанций олмеш икте мияш тӱҥалеш. Вара тыгай системым Оршанка, Медведево, Советский районлаште илышыш пуртат. Ончыкыжым у проект уло республикым авалта. Чыла коммунал услугылан ик документым единый расчет рӱдерыште ямдылат. Тудо коммунал услугылан тӱлымӧ шотышто оласе комитет пелен пашам ышта. Тений вес эл гыч толшо-влак кундемыштына ик кумшо ужашлан шукемыныт. Тидын нерген миграций шотышто федерал службын Марий Элысе виктем вуйлатышын алмаштышыже ойлен. Ӱмаште мемнан республикыш 6 тӱжем утла еҥ толын гын, тений те чот 11 тӱжемым эртен. Тиде тӱҥ шотышто Украиныште лийше событийлан кӧра. Кугыжаныш национальный политикым илышыш шыҥдарыме шотышто Виктор пеленсе комиссийын черетан заседанийыштыже тыгай йодыш-влакым каҥашеныт. Икымше йодыш тиде миграций шотышто. Кокымшо йодыш тиде Российысе калык кокласе ассамблей шукерте огыл Москваште кугыжаныш политикым виктарыме шотышто форумым эртарен. Тушко мемнан Марий Эл гычын делегат-влак миеныт. Палемдынем, Россий кӱкшытан форумым мемнан элысе калык-влакын ассамблейыш чумырен. Моско олаш Российын 23 регионжо гыч погыненыт, нунын коклаште Марий Элын делегацийжат лийын. Тиде Марий тӱвыра рӱдерын методистше, рвезылык усталык ушемым вуйлатыше Галина Ласточкина ден Марньялли гыч социологий пӧлкам вуйлатыше Ольга Орлова. Форумышто калык-влак коклаште келшен илыме шотышто кӱлешан документ-влакым пеҥгыдемденыт. А тудым илышыш пуртымо годым эн ондак пашам ешыште тӱҥалаш темленыт. Тыгак ял ден селам вияҥдыме нерген ял озанлык сатум ыштен лукмо шотышто йодыш-влакым каҥашеныт. Вес регионысо илыш нерген утларак пален налыныт да шке опытышт дене палдареныт. Тыште улшо участник-влак чыланат кугу йырым ыштенна да марий муро почеш куштенна балыште. Марий вургем дене ӧрыктаренна, молан манеш гын, икмыняр вургемым намиенна да марий тӱрым ончыктенна. Каласаш кӱлеш, марий-влак нерген сайын палат, марий тӱрымат палат, могай тӱвыра мемнан моткоч чот палат. Конкурс деч вара эре сеҥымашым палемдена. Сыктывкар олаште Ош пижерге лӱман Россий кӱкшытан калык усталык фестиваль эртен. Тушто Российын 15 регионжо гыч мастар еҥ-влак тӱрлӧ номинацийыште таҥасеныт. Марий Эл гыч усталык фестивальыш 6 еҥ миен, тушечын 4 сеҥымаш ден пӧртылын. Виталий Кудрявцев уста кидмастар семын Марий Элыште веле огыл, ӧрдыж кундемыштат чапланен. Пӧръеҥ ынде 35 ий уа гыч корзинкам да моло арверым тодеш. Тидлан шке жапыштыже уа воштырым ямдыла, тудым шолта да шӱмжым эрыкта. Чылажымат шот дене ышташ гын, воштыр ила дене аралалт кертеш, ойла кидмастар. Поян фантазиян айдемын арвержат ӧрыктарыше, моло деч ойыртемалтше лиеш. Тиде кечылаште Виталий Кудрявцев шке пашаже-влакым Коми республикыш намиен. Тудо «Еджитке пысь» але марла кусараш гын, Ош пижерге Россий кӱкшытан калык усталык фестивальын участникше лийын. Тудо кумшо степенян лауреат лӱмым сулен. Оперный театрын фойештыже ме кум кече пашам ыштышна. Икымше кече мемнан лийын, ме выставкым ыштышна, вара лийын туштак мастер-классым ваш-ваш ончыктымо. Кокымшо кече тиде мо тема пуалтеш, тыгай фестивальыште тема ле теле кечын. Вот тиде тема дене ме кидпашам ыштенна, эр гыч тӱҥалын кас марте. Вара тиде мемнан кидпашанам комиссий терген. И кок мо дене тиде икымше выставка да кидпаша ыштыме дене нуно ыштеныт иктешлымашым. А кумшо кечын лийын ярминга. Мом пидам, тунам миенам. Ну, тушто, кузе манаш, уло вет традиционный мемнан ӱзгар уло, тугай кодо ме эре ончыко кая, тугайжат. И мый эре тиде кая, кузе манаш, финн-угор тӱняште шукын палат уже финн тарелкым тоже. И, конечно же, тиде марий подколесо влаем. Калык усталык фестивальын вес чолга участникше Лидия Веткина. Тудым ме утларакше тӱрлызӧ семын палена, но пытартыш кум ийыште кидмастар тыгак ӱштым куа. Эше шукерте огыл Лидия Веткина Чебоксар олаште эртыше декоративно-прикладной сымыктыш дене мастар еҥ-влакын «Русь мастеровая» Россий кӱкшытан конкурсышто сеҥен. А таче тудым Ош пижерге фестивальын сеҥышыже семын саламлаш лиеш. Кидмастар кокымшо степенян лауреат лийын. Лу утла икта 15 йыҥ нар лийын мемнан номинацийыште. И мыланем чот паша ышташ логалын места налашлан верчын, призер коклаш пурашлан верчын. Но изишакше ямдылалтын кайнам, конечно. Сыктыкар комин можым интернеттен шуко онченам, эмблемыштым, мом пурташ лиеш ӱштыштӧ. И ӱштым ышташлан могай гынат узорым пурташ кӱлеш. Тудым яра ӱштӧ вет, тудо ок аклалт. А садлан шонен кияш шуко логалын. Йӱд вошт малашат южгунам логалын. Мом ышташ, мом ышташ. И тыгай шонымаш дене мые кечыйолым ӱштыштем ончыкташ шонен пыштенам. Тидыже шондиван маналтеш, коми пермякла. Рушлаже солнечный лик. И вот те тиде пашам дене мыйымат кӱкшынракынак аклышт и призер коклашке логале. Ончер гочын мемнан паша аклалтын. Россий кӧкшытан калык усталык фестиваль тений икымше гана эртен. Тушто Российын 15 регионжо гыч чылаже 69 кидмастар таҥасен. Марий Эл гыч ты пайремыш Виталий Кудрявцев да Лидия Веткина деч посна тыгак Пробой усталык пӧрт гыч Надежда Майкова ден Ирина Чугунова, Курыкмарий район гыч Николай Леденейкин, Советский район гыч Лариса Полушина миеныт. Тачысе кечын Россий але тӱнямбал кӱкшытыштӧ кидмастар-влакым иктыш чумырышо пайрем-влак чӱчкыдын эртаралтыт. Тушто Марий кундемын уста еҥже-влак эреак участвоватлаш тыршат. А теве республикыштына тачысе кече мартеят тыгай сынан фестиваль уке. Все же мыланна финн-угор тӱняште, Марий Элыште тоже тыгай кидпаша фестивальым ыштыман. Кидмастар-шамычын ончыкшо, мо, кузе манаш, кумылжо лийже пашам ышташ, тыге высоко ышташ, вот тыгай званий нерген ойлымо. Вот мемнан олык тӱвыран суло артистше, суло деятельже, а мемнан суло кидмастар уке, манеш, вот тидым тоже илышке шындараш, так мо кидмастарын кумылжо шонем эше лиеш. Чынак, тачысе кечын Марий Элыште моткоч шуко кидмастар-влак улыт. Мо куандара, нунын чотышт ий гыч ийыш кушкеш. Кидмастар радамыш самырык еҥ-влак ушнат. Но чаманыман, нунын лӱмыштым калык ок пале. Иктаж кевытыште мотор ӱзгарым налме годымат ме шукыж годым пашан авторжым огына пале. Тиде ситыдымашым республик кӱкшытыштӧ эртарыме ончыклык фестиваль-влак кораҥдышаш улыт. Вет кидмастар-влак лачак тушто гына калыкым шке пашашт дене палдарен кертыт. Мастар еҥ-влакын пашаштым аклыше таҥасымаш йӱлаш пура гын, ала ончыкыжым Марий Элын калык мастерже чап лӱмат илышыш шыҥдаралтеш. Тений республикысе йоча садлаште ик тӱжемат 400 верым ыштеныт. Ты сомыл школ деч ончычсо образованийым модернизироватлымаш программе почеш шукталтеш. Тений республик мучко шуко районышто у садик-влак почылтыныт. Июньышто Синькан ялыште, августышто Медведево поселкышто, сентябрьыште Виловатыште, октябрьыште Шелангер поселкышто. Кызыт Советский ден Приволжский поселкылаште, тыгак Шойбулак селаште у йоча сад-влакым чоҥат. Тений Марий Эл федерал бюджет гыч чылаже 267 500 000 тенге оксам налын, а республик софинансирований йӧн дене 63 миллион теҥгем ешарен. У ий вашеш пӧлек. Республикысе йоча клинический эмлыме верыште, а тушто 300 утла йоча эмлалтеш, тений кок модмо пӧлемым ыштеныт. Олмыктымо пашалан бюджет ик теҥге оксамат ойырен огыл. Шийвундо поро кумылым ончыктышо ик эн кугу акцийым эртарымылан кӧра погынен. Ушештарем, августышто Патриарший площадьыште 214 чыве грильым ямдылыме дене Гиннессын рекордшым шынденыт. Олан пайремже годым Йошкар-Олаште илыше-влак чыве шылым 300 теҥгеаш купонлан вашталтеныт. Гриль-пати пайрем годым погымо оксам организатор-влак тунамак поро пашалан колташ сӧреныт. Лишыл жапыште ты эмлыме верыште эше кумалме пӧлемым почнешт. Марий Элыште самырык сӱретче-влак коклаште республикысе конкурсым иктешлен. Тудо кугу сарыште сеҥымылан 7 ий темме лӱмеш эртаралтын. Конкурсышто художественный ден йоча семыктыш школла гыч 300 утла тунемше шке вийжым терген. Таҥасымаште ойыртемалтше ӱдыр-рвезе-влак дене мемнан съёмочный группына вашлийын. Лачак тиде кумдан палыме сем дене кугу сарыште сеҥымылан 7 ий темме лӱмеш увертарыме конкурсым иктешленыт. Камертон туныктымо методик рӱдерын эртарыме конкурслан тунемше-влак шукертак ямдылалташ тӱҥалыныт. Каласаш кӱлеш, ты рӱдер 3 ий жапыште ятыр мероприятийым эртарен гынат, конкурсын условийже нимынярат вашталтын огыл. Тӱҥжӧ сӱретлаште Российыште але республикыште лийше да историйыште посна палым кодышо событий ончыкталтшаш. 2015 ийыште Кугу Отечественный сарыште сеҥымылан 70 ий темеш. Сандене ты кугу событий мемнамат ӧрдыжеш коден огыл. Тидым шотыш налын, республикысе художественный школлаште тунемше-влаклан конкурсым увертаренна. Тӱҥжӧ — тунемше-влакын пашашт сар дене кылдалтше але тудлан пӧлеклалтше лийшаш улыт. Каласаш кӱлеш, конкурс йоча-шамычын патриотизм кумылыштым шуараш полша. Тыгак нунын сар нерген шинчымашышт пойдаралтеш. Тидыже кызыт моткоч кӱкшын аклалтеш. Конкурсышко республикынан тӱрлӧ районлаш гыч чылаже 300 утла паша пурен. Йошкар-Оласе 2-мше номеран, Калыкле президент сымыкте школ, Волжск, Марий Турек, Кужэҥер, Медведево районласе йоча сымыкте школла гыч кыдалаш класслаште тунемше изи сӱретче-влак уло кумылын ушненыт. Конкурслан нуно кӱлеш семын ямдылалтыныт, сар нерген материалым лудыныт, тудым кӱлеш семын радамленыт. Тыгак ятыр радынам лончыленыт, ончыч эскиз-влакым ямдыленыт, вара веле сӱретым шочыктеныт. Тыге ик пашалан 2 тылзе наре жап каен. Пӧртылын огыл. Мый шке пашамым лачак тыге лӱмденам. Тиде сӱрет дене ик чырык пашам ыштенам, куан дене ойго темым нӧлталынам. Кӧн гын марийже але йочаже пӧртылын, а кӧжӧ шке лишыл еҥжым курымешлан йомдарен. Мыйын кугезе кочам сарыште лийын, шочмо мландын чапшым арален. Жап эртымеке, ковам кочам колымо нерген серышым налын. Лачак тидын нерген мый шке пашаштем ончыктенам, да сӱретем «Сар гыч серыш» манын лӱмденам. Тунемше-влакын сӱретыштым ончерыш чумырымо деч ончыч нунын пашаштым жюри аклен. Конкурсыш пурышо 300 утла паша гыч нуно 100 эн сай сӱретым ойыреныт. Тиде радамыш логалше ӱдыр-рвезе-влаклан организатор-влак дипломым кучыктеныт, а 74 тунемшын ойыртемалтше пашажым посна вераҥденыт. Тунемше-влакын пашаштлан акым пуаш куштылго огыл. Ме тӱрлӧ районласе художественный да йоча сымыкте школышто тунемше ӱдыр-рвезе-влакын сӱретыштым акленна. Каласаш кӱлеш, нунын уровеньыштат, ийготыштат тӱрлӧ. Туге гынат, кажне пашалан чын акым пуаш тыршенна. Кугу тӱткышым сӱретыште нӧлталме йодыш да проблемылан ойыренна. Эше иктым палемдыман: жюри член-влак шке школысо тунемшын пашажлан йӱкым пуэн кертын огытыл. Эн сай паша-влакым мер политик рӱдерыште чумырымо. Ончер январь мучаш марте шуйна. Тушко кажне кумылан еҥ яра пурен, тунемше-влакын пашаж дене чакрак палыме лийын кертеш. А 12 эн сай сӱретым «Сеҥымаш салют» Россий кӱкшытан конкурсышко колтат. Тудо шушаш ийын шошым лиеш. Марий Элыште 2014 ий кугу событий-влаклан поян лийын. Йоча садлашке кугыжаныш федерал стандартым пуртеныт, у школым, садик-влакым чоҥеныт. Туныктымо сферат ӧрдыжеш кодын огыл. Шинчымашым пуымо аланыште могай паша ышталтын, тидын нерген мемнан сюжет. Мы с вами оказались в сказочной стране. И посмотрите, кто нам идет навстречу. Тений школ деч ончычсо туныктымо системыште кугу вашталтыш лийын. 2013 ий сентябрьыште илышыш пурышо образований нерген закон почеш школ деч ончычсо туныктымаш кугу верым налын шога. Тиде ФГОС-ын йодмашыже. У туныктымо система чыла дошкольный образованийым у шинчаончалтыш дене ончалаш таратен. Кызыт тӱҥ качествылан моштымашым веле огыл шотлыман. Тыгак инициативым, шымлымашым да йочан усталыкшым шотыш налман. Тӱҥжӧ туныктышын йоча деке шинчаончалтышым вашталташ. Икманаш, воспитатель йочан шонымашыжым сайын палышаш, тудын партнёржо лийшаш. Дошкольный туныктымо системыште кугу тӱткышым кызыт модышлан ойырат. Вет йоча чолга, кутырышо лийшаш. Воспитатель-влак йоча дене у семын пашам ыштышаш улыт. Мутлан, мнемотехника йӧным, икшывын тазалыкшылан кугу тӱткышым ойырымо технологий да молымат кучылтман. Кӧ тыгай методика дене пайдаланен огыл гын, тудым туныктеныт. Тыге 353 еҥ квалификацийжым нӧлтен, курсышто тунемын. 2015 ийыште ФГОС-ым илышыш пуртат. А нине туныктышо-влак у стандарт почеш у верыште туныкташ тӱҥалыт. Тений июнь тылзыште Медведево районысо Сенькан ялыште кече йочасад почылтын. Тыште волгыдо пырдыж, кумда коридор, музык, спорт да рисованийлан посна зал-влак улыт. Тиде кок пачашан вич модмо пӧлеман зданий типовой проектлан шотлалтеш. Тышке 100 икшыве коштеш. Мый тыгай йӧнан у йочасадым чоҥымылан моткоч куаненам. Синькан йочасад деч вара районлаште дошкольный тынеж-влак почылташ тӱҥалыныт. Августышто Медведево посёлкышто, сентябрьыште Виловат селаште, октябрьыште Шолаҥер посёлкышто. Тыге тений 1400 вер почылтын. Тиде чыла модернизация дошкольного образования целевой программылан кӧра ышталтын. Федерал бюджет гыч чылаже 263 700 000 теҥге оксам ойыреныт, а республикысе финансирований йӧн дене 66 200 000 теҥгем ешарен. Кызыт Советский, Приволжский посёлкылаште, тыгак Шойбулак селаште у йочасад-влакым чоҥат. Тема нашего сегодняшнего урока – растительный организм как единое целое. Тиде школ моло-влак дечын нимо денат огеш ойыртемалт. Тыгаяк парт, кӱшыл шинчымашан туныктышо-влак. Класс-шамыч гына изи улыт. Мутлан, тиде кабинетыште кудымшо классыште 4 йоча гына тунемеш. Курыкмарий районысо Ямангаш школ 200 еҥлан чоҥалтын, а тунемшыже 4 йоча гына. Икмыняр ий ончыч чиновник-влак тыгай школ-влак тӱҥ базовый школышто лийшаш улыт манын шоненыт гын, кызыт шонымашышт вашталтын, вет тений образований нерген закон илышыш пурен. Малокомплектный школышто ик классыште тӱрлӧ ийготан икшыве тунемеш. Мутлан, икымше, кокымшо, кумшо класслаште тунемше-влак. Нуно ик классыште шинчат. Тиде йӧнанжак огыл. Тыгай школлан оксам ме йоча чот дене огыл, а смета почеш ойырена. Нуно икымше йыҥгырлан гына огыл куаненыт, тыгак тыште вес событий. Тудо Кужэҥер районысо Руш-Шой селасе илыше-влаклан шарнымашешышт курымешлан кодеш. Тыште 2014 ий сентябрьыште йоча-влаклан у школ шке омсажым почын. Каласыман, ондак школ пу зданийыште гына верланен. Кызыт тушто у пожар сигнализаций, парт, тыглай да интерактивный доска-влак, у компьютер класс, мотор спортзал ден кочмывер уло. Мы стараемся, чтобы каждый год новую школу дарить нашим детям. Вот по итогам моих поездок, например, сейчас по районам, принято решение о строительстве нескольких школ, в том числе, вот, например, Красноволжской школы. На следующий год мы ее сдадим к 1 сентября. И в школу в городе Волжске мы тоже ее на 1 сентября на следующий год сдадим в первую очередь. Мы считаем, что необходимо ежегодно строить капитального типа объекты, значит, новый объект, потому что досталось нам хозяйство сложное, есть школы, которым более 100 лет, и мы считаем, что их нужно, конечно же, эксплуатировать до поры до времени, пока не построим новые. Но задача, которую перед собой видим, все школы должны быть капитальные, современные, новые, и также должны быть детские сады. Тенийысе идалык мучашлалтеш, а тунемме ий умбакыже шуйна. Вес ият тыгаяк лектышан лиеш манын, ӱшан уло. Вет южо районышто электрон йӧн дене туныкташ, школ инфраструктурым шуарен колташ шонат. Туныктымо системын тӱҥ задачыже – йоча-влакын тазалыкыштым шотыш налмаш. Мутлан, ты тунемме ийыште спортзал-влакым олмыкташ, тӱрлӧ кӱлешан спорт инвентарьым налашлан, ялысе спортклубым вияҥден колташ федерал бюджет 33 миллион теҥге оксам ойырен. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Мый тендан дене чеверласем да сай кумылым тыланен кодам. Поро жапда лийже, студийыште Людмила Федорова. Таче мый тендам теле тылзын 32-шо кечыжлан лӱмгече календарь дене палдарем. Тиде кечын туныктышо партий пашаеҥ Анастасия Кедрова шочын. Тудын пашажым калык тачат порын шарна. Анастасия Диомидовна марий ӱдырамаш кокла гыч икымше коммунист-влак радамыште лийын. Марий школ-влакым почмаште, марий книга-влакым лукмаште надырже моткоч кугу. Нурмаш школышто тудын бюстшо уло. Россий Федерацийын сулло чоҥшыжо Николай Хатынский шочын. 1935 ий гыч Советский районысо Просвет ПМК-ште пашам ышташ тӱҥалын, вуйлатыше марте шуын. Бизнес-еҥ да продюсер Андрей Герасимовын шочмо кечыже. Тудо 1975 ий годсек Нью-Трейд кевытым вуйлата, да тидын годымак шкенжым композитор семын терга. Тудын возымо мурыжо-влак чӱчкыдын сценыште йоҥгалтыт. Тиде кечын ожно тыгай калык палым эскереныт. Пушеҥге кушлаште пӧрш шуко гын, вес ийын кинде сайын шочеш. Тиде кечын мӱшкыран ӱдырамаш-влаклан вурседылаш ок лий маныт. Тыгак черле але чолак еҥын шинчашкыже логалаш тыршыман огыл. Уке гын, икшыват тыгаяк шочеш манын ӱшаненыт. Тидын дене чыла. Чеверын! Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ каждый день рассказывает о том, что мы с вами сегодня не только сохраняем традиции, но и сами пишем историю культуры. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. В 7:40 и в 19:40 по будням на РЕН-ТВ, регион 12.